Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 29 te leh 32 hk'a gaˬ, mehˆ hpfuhˇ 278, ngaˬ g'aw laˇ ve hk'e te na leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ cehˬ tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ cehˬ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo yeˇ tcuhˉ taˍ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˇ-oˆ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ baˬ taˇ-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˇ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma maˇ chehˇ. Awˬ pa leh awˬ yaˇ ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi ve awˬ e maˇ chehˇ pa taw leh, awˬ e geh chehˇ gaˇ ve, hk'e te leh hawˬ ve, awˬ pa chi awˬ yaˇ ehˉ htaꞈ taˇ hawˬ, taˇ hawˬ k'oˆ leh beˬ shoˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te beˬ shoˆ kaꞈ maˇ na. Awˬ pa chi teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha paˇ pfuhˆ ve pfuhˍ piˇ, ciˬ g'a kaˉ, tawˇ yaw laˇ k'o mehˆ kaꞈ g'euˆ ngaˇ, taˇ hawˬ, taˇ hawˬ k'oˆ maˇ na ve, aˬ teˇ hkui nyiˇ taˇ k'oˆ piˇ-a leh, yaˇ leuˉ leh k'awꞈ hawˬ ve tcuhˉ kaꞈ hawˇ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ awˬ lawn yoˬ. Wisdom of speech. စကားပြောခြင်းပညာ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw taˍ ve henˇ puiˉ shiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-o k'oˆ kaꞈ, tawˇ maˇ shaˉ maˇ ve, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ yaw ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ chi teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw k'o, laꞈ sheh mawꞈ k'aw awˬ hoꞈ ha te leh caˉ daꞈ ve yoˬ. Shu laꞈ shu htaꞈ ha lehˬ hkawˇ yaw puiˉ ve chaw htaꞈ nyi sheˍ leh lu shu-e dawˬ na gaˇ ve chaw kaꞈ maˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hawˉ kuiˬ shaiˍ awˬ hk'aw lo awˬ ca vuiˬ caˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e Htaiˇ ve awˬ chiˇ g'uiˬ, 12 ceuˬ kawˆ taˍ ve awˬ chiˇ g'uiˬ caˇ gaˇ leh, chi htaꞈ yawˇ shaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te yaw tawˆ e le k'oˆ k'o, awˬ chiˇ g'uiˬ 12 hkehˇ te-a k'oˆ ce. Htaiˇ chaw ve awˬ chiˇ g'uiˬ 12 ceuˬ kawˆ-a ve teˇ hkehˇ te-a k'oˆ cawˇ ve awˬ ta chi, Htaiˇ ve awˬ chiˇ g'uiˬ 12 hkehˇ te-a k'oˆ leh, awˬ hawˉ paˍ chi ve kaꞈ yawˇ hk'awˇ-a na leh, awˬ chiˇ g'uiˬ 12 hkehˇ teh leh, yawˇ awˬ chiˇ teh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma te ngaˬ teˇ hkehˇ tiˉ shaˍ ve yoˬ. Htaꞈ ma chi ma ma ca te veu laˇ ve le k'oˆ leh, 12 hkehˇ te veu-a k'oˆ maˇ heˆ leh laˇ nawˬ k'oˆ leh, gaˬ lo tawˇ maˇ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ maˇ yaw yaꞈ tuˬ ve shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Tawˇ yaw i k'o, yaꞈ kuiˬ kaꞈ i ve yoˬ. Tawˇ yaw maˇ k'o, yaꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw maˇ ve chaw a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ maˇ yaw puiˉ k'o hkanˍ ve, deˇ ve hk'e le, maˇ mui puiˉ k'o, a shu yawˇ mawˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maw ve hk'e le, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Maˇ pyawˇ taˆ e shehˇ ve, maˇ htaiˍ taˆ e shehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, aꞈ sheh Liꞈ hpu g'awˇ taˍ ve hk'a shuˍ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ ceh tiˉ, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve tawˇ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ leuˉ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'e le bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu shiˍ leh shu na g'a tuˬ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yehˇ leh bon maˍ ve k'o, shu kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ tawˇ yaw leh kanˉ te ve yoˬ. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, taˍ leh awˬ hk'e yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ cuˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'e le ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te sheˍ hpaˇ cuˇ leh, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ shehˆ taw pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ taw chi awˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 21 hkawˇ ngaˬ leuˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh na taˍ sheˍ. Teˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ g'a ve chaw lehˬ, tawˇ laiˉ hkawˇ maˇ yaw. Taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve chaw lehˬ, dawˇ shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ, ka naˉ uiˍ 17, ka naˉ 27. Nyiˇ maˬ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ loˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 37. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'aiˉ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 11. Awˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve, shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh na sha ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw leh, aˉ lehꞈ hk'awꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 6 maˬ. Ngaˇ maˬ, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw. Nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ, te peuˬ te leuˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo te taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˇ maˇ g'a g'awˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, kaˇ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14. Suhˍ maˬ, na sha ve tawˇ lehˬ, pehˇ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw mehˍ jaˇ leh, awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 16, ka naˉ 24. Suhˍ maˬ, g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ gaˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 50, ka naˉ 4. Hiˉ maˬ, shu nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ taˇ chiˇ mvuh. Tawˇ na ve liꞈ 27 ka naˉ 2 maˬ, 9 maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ lehˬ, nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 25. Teˇ chi, chaw teˇ g'aˇ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ, yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 26. 11, chaw teˇ g'aˇ yawˇ tawˇ teˇ peˍ kaꞈ maˇ yaw yaꞈ jaw k'o, yawˇ lehˬ biˇ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 3, 2 maˬ. 12, ha tehˬ lehˬ aˬ miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ha tehˬ lehˬ, venˇbaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ leh, shaˍ te shaˍ maˇ la tcuh ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ 6. 13, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui ve tawˇ hkawˇ lehˬ, na sha ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve mawꞈ k'aw lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ hehˆ dawˬ puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 10, ka naˉ 12. 14, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ loˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw mui htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, zuhꞈ htaˇ tu htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 6, ka naˉ uiˍ 6, ka naˉ uiˍ 6, ka naˉ 9. 15, shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 4, ka naˉ 31. 16, shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ hk'aiˉ maˇ hpehꞈ leh g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 2, ka naˉ 8 maˬ. 17, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ, tawˇ maˇ g'a gawˬ daꞈ. Tiˇtuꞈ ka naˉ uiˍ 3, ka naˉ 2. 18 maˬ, nawˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve laˇ? Ha lehˬ tuˬ, cu zuhˬ ha zuhˬ ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve laˇ? Oˇ hk'e yoˬ k'o, chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yehˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'awˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-oˆ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 34, awˬ taw yaˇ 13 leh 14 yoˬ. 19 maˬ, hk'e te leh shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve hk'e te ve, hkawehˉ ve leh hk'aiˉ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 1 maˬ yoˬ. 20, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui yaw ve tawˇ htaꞈ pa taw, nawˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve cuˇ yiˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 9 maˬ. Awˬ leh meuˇ 21 maˬ, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ haꞈ shaˉ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ k'oˍ chaweh ngaˉ taˍ ve chaw lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ puiˉ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 3, ka naˉ 3. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ peuˬ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma hk'aw keu taˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e tawˇ yaw ve k'o, nyi hk'aˇ suh kuiˬ ha lehˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve tawˇ te suhˉ te ve kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ teuˇ naˉ k'o, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ naˉ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ te naˉ ve hk'e g'awˇ leh te-a veuˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, bon hkawˇ maˍ ve tawˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ ka naˉ 19 leh 28 awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ tawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ tawˇ yaw leh g'a maˍ kuiˬ htaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui hk'a shuˍ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ hk'e g'a yaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a maˍ maˇ g'a hto tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ hehnˇ chaweh tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, paw hkuˇ lonˉ leh bon jawˇmawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ tawˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a nawˬ nyi dawˇ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'e g'a kaˇ g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ maˇ maˍ maˇ hto k'o chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui htaꞈ tawˇ hehnˇ chaweh yaw maˍ laˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ bon yehˬ chi awˬ hk'aw maˇ mvuh gaˇ taˍ tawˆ e tuˬ yoˬ. Chi laꞈ chi ve yaꞈ nyi ngaˬ haꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'o le. Chi pa taw leh ngaˬ hui laiˉ pawˆ mvuh maˍ htaˇ, hehnˇ chaweh ve tawˇ maˇ yehˇ. Cuˇ g'uiˬ haꞈ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ hk'e le, bon hkawˇ chi teˇ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, 10 pun teˇ pun ve tanˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui piˇ laˇ ve hk'e le, hpu kaꞈ teˇ shiˍ kaꞈ, 10 pun teˇ pun tanˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a kuiˬ awˬ hk'aw tawˇ pa te k'o laˬ vuiˬ laˬ hawˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ g'a ve, 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, ca raˉ k'awꞈ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o hk'a dehꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ cawˬ ve hpu aꞈ nyi leh, chi hk'e maˇ maˇ keu k'o maˇ cawˬ heˆ dawˇ leh, yuˬ tawˆ leh keu haˍ ve. Chi ve chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve mawˇ hk'awˇ ve chaw hk'aw lo, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hkawˇ htaꞈ yaw ve tawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te yaw cawˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu teˇ kaˬ ngaˬ hui teˇ geh a, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 19 leh 18 aꞈ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 19 leh 18 hk'a gaˬ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 115. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 115, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 19 leh 18 maˬ hk'a gaˬ. Hpeuꞈ g'a k'o ngaˬ hui teˇ geh g'aw le, teˇ geh g'aw. Oˇ htaˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ leh Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to g'a ponˬ tuˬ tawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui uˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ uˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw, ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hkanˍ ve awˬ lawn aꞈ caˇ daꞈ leh, tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1982 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ htaꞈ chi meuˇ chiˇ tuˬ leh pa vehˉ pawˆ daꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ bon hkawˇ taˍ uiˍ hkanˍ te tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e leh ngaˬ teˇ ca awˬ hk'e choˬ kaꞈ Paˍliˇ lo ca chehˇ la ve laˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ pa hui le co pa vehˉ te leh chaw shiˍ la ve. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e pawˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ paˍ te ve, chehˇ ve chaw Paˍliˇ chehˇ ve, meuˇ chiˇ tuˬ Paˍliˇ yaꞈ k'aw chi aꞈ, toˇ toˇ k'awꞈ k'awꞈ g'a te ve, chi ve hpaˇ yaꞈ k'aw hpfuhˇ g'a taˇ piˇ mehˍ k'oˆ laˇ paˍ cawˬ ve le. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ nawˬ chaw kaꞈ caˇ ve, cawˇ kaꞈ caˇ ve, awˬ to aꞈ juˇ a leh nawˬ chaw kaꞈ caˇ ve, cawˇ kaꞈ caˇ ve, chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui G'uiˬsha ngaˬ chaw k'aꞈ te tcuh laˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ g'a maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ k'o lehˬ le, ngaˬ Paˍliˇ chehˇ leh Paˍliˇ chaw ngaˬ a pa hpfuhˇ piˇ la maˇ heˆ a. Ngaˬ teˇ ca geh ngaˬ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ shiˍ k'o ca taˆ nyi Paˍliˇ aˬ. Ngaˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ kanˉ te paˍ cawˇ cawˇ chi hk'e taˇ k'oˆ, k'oˆ piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tawˇ teˇ peu-eˬ maˇ yaw piˇ. Htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ ve tawˇ aꞈ yawˇ yaw chehˇ pa taw, ngaˬ g'a awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yaw a k'o, ngaˬ g'a yawˇ hk'e le maˇ heˆ ve chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi aˬ, nyiˇ ha nyiˇ hk'awꞈ ve tehˆ naˉ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ uˉ tcuhˉ peuˬ hpawˇ kanˉ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ pa taw leh Paˍliˇ chehˇ ve, Paˍliˇ chaw chaw ngaˬ htaꞈ ceuˇ ceuˬ shaˍ laꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve, ngaˬ teˇ ca geh le. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh chaw nyiˇ g'aˇ taˆ la ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui hk'e le ve chaw mawˇ te laˇ ve mehˆ k'o, maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ la, a tuˉ iˉ mvuhˇ ca k'awꞈ te laˇ k'oˆ leh, chaw ve nyiˇ g'aˇ hpehˇ leh k'oˆ la ve, chaw ve nyiˇ g'aˇ ve tawˇ ngaˬ maˇ k'oˆ, ceuˇ ceuˬ committee aꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui aꞈ k'oˆ tcuh ve. Hk'e te leh ceuˇ ceuˬ committee awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Shaˍ laꞈ-oˬ, hk'aˆ kaˇ aꞈ kehˉ mvuhˇmiˬ kaˇ awˬ leuˉ leh a yehˬ uiˍ ve yoˬ. K'ai loˬ k'oˆ leh ha leh k'a hpehˇ laˇ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a teˇ mvuhˇ te maˇ bvuhˆ sheˍ laˇ, ceh k'oˆ laˇ ve le. Awˬ pa chi a juˇ leh, nawˬ a teˇ mvuhˇ te maˇ bvuhˆ sheˍ laˇ ve. Oˇ teˇ hkui ngaˬ G'uiˬsha k'aꞈ tcuh laˇ ve, tawˇ maˇ yaw tcuh laˇ. Hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ a tuˉ iˉ mvuhˇ te gaˇ leh nawˬ hui geh ca na te la ve maˇ heˆ vaˬ. Nawˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ hpehˇ leh taˆ la leh chaw ca lawˬ la ve pa taw, ngaˬ laˬ ve vaˬ. Chi teˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chi hk'e maˇ k'oˆ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ haꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ chi awˬ, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ te ve kanˉ maˇ hawꞈ daꞈ-oˬ le. Hk'e k'o awˬ kaˬ lo ပြဿနာ hpehꞈ tuˬ naˇ, chi pa taw leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ, Laˇ huˍ aˬ pawehˇ chaw g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon pawehˇ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaꞈ teꞈ chi liˇ mvuhˇ nehˬ maˇ cawˬ vaˇ, liˇ meuˇ kuˇ suhˆ maˇ cawˬ vaˇ, mawˇ tuˬ hk'aˆ te, shehˆ nyi shehˆ haˉ bon pawehˇ te peuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ htaˇ, bon yiˇ taˇ suˆ teˇ maˬ loꞈ e tehꞈ, aˬ miˍ g'a maˇ cawˬ ve g'a ve laˇ leh, ngaˬ leh ngaˬ ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ, Laˇ-oˆ, nawˬ taˇ yeˇ-oˆ k'oˆ leh, ca kuˬ la ve. Ngaˬ ve laꞈ mehˍ hpawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ mui-a ve, ngaˬ ve laꞈ sha hpawˇ bon jiˇ mui-a ve, taˇ hkui taˇ hkui mehˆ a moˍ k'ai ve, taˇ yeˇ g'eˆ gaˬ leh awˬ hk'e tawˇ yaw laˇ ve le. မင်းတို့ ဘာသာရေးလုပ်ရင် ကောင်းကောင်းလုပ်၊ အလကား အချောင်နဲ့ သေမယ်။ Nawˬ hui bon kanˉ te k'o hk'a dehꞈ te, hui suhˍ aꞈ sheh hk'e suhˍ puiˉ aꞈ laˇ hkawˇ k'o k'o le, chi ve tawˇ yuˬ leh haꞈ yuˬ laˇ ve le. Taꞈ hk'aw ngaˬ nyi ngaˬ haˉ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ na laˇ ve, viˉ chi awˬ hk'aw nawˬ shiˍ daꞈ ve chaw maˇ cawˬ laˇ. Cawˬ ve yoˬ piˇ ve. Eˬ, hk'e k'o nawˬ shiˍ daꞈ ve chaw geh ca haiˉ, mvuhˇ shawˉ hiˉ na ve chaw taˇ yeˇ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ laˇ. K'o leh, yawˇ hkawˇ na ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'e Liꞈ hpu a htoꞈ ma maˍ le k'oˆ k'o, a sho-eˬ htaˇ Roˉmaꞈ a suh yaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ ve Saˍ laꞈ Luˇ taˇ htuˇ myaꞈ maˍ ve le. Yawˇ maˇ hkawˇ yaw leh, oˇ ve teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ heuˆ piˇ leh na maˇ shuˍ. Ngaˬ hui နိုင်ငံရေး maˇ te ve chi, ngaˬ hui ve program a shiˍ shiˍ k'oˆ piˇ leh yawˇ maˍ piˇ ve. Ngaˬ nyi teˇ nyi gaˬ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ taˇ yeˇ shaˉ naˆ laꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ငါတို့နယ်မြေမှာ သူခိုးဓားပြ မရှိဘူး။ မင်းတို့လာပြီးတော့ တရားဟောဖို့မလိုဘူး။ Tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi awˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ cawˬ. Nawˬ hui bon maˍ ca maˍ la tuˬ maˇ loˍ. Chaw teˇ g'aˇ haˉ pui aꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ k'o pui piˇ. Taˇ maˍ, taˇ pui tehꞈ nawˬ hui taˇ k'oˆ ceh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ na ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ piˇ. Nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve le. Ceh shiˉ ve k'oˆ ve, shehˇ daꞈ shehˇ jaˇ k'o baꞈ guˇ suhˍ taˇ taˍ. Taˇ naˆ leh k'awꞈ cheꞈ la ve. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yawˬ hk'e te leh, vuiˬ haiˬ beˬ haiˬ awˬ moˍ hk'aw hpehˇ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, vuiˬ hk'e le laꞈ lehˉ leh, aˉ pui k'aꞈ hk'e le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ, chi teˇ hkawˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, shu nawˬ hui htaꞈ hpeh leh shaˉ naˆ awˬ suhˉ te tawˇ te laˇ htaˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ ta tawˇ yaw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ dawˇ nawˇ ve, nawˬ iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ aꞈ dawˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te chehˇ htaˇ, taˇ ca hkanˍ laˇ-e. Iˉ kaˆ chaw hkawˇ maˇ shiˍ. A ma iˉ kaˆ lonˉ chi ve puiˉ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ ve yaw peuˬ htaˇ, a yehˇ hkanˍ k'ai, nawˬ to kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Nawˬ luˬ kuiˬ kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve shaˍ teꞈ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ leh pa taw leh, chaw chi teˇ hpaˍ tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ kaꞈ, ngaˬ hui a sheh Saˍdaˍraˆ Meˍshehˆ hk'e le maˇ k'awꞈ hk'oˆ daꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw le. Hk'e te leh, chi hk'e k'oˆ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi awˬ maˇ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ haꞈ awˬ chiˇ mehˍ mehˍ ve te ve k'oˆ leh awˬ hk'e kanˉ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ceˬ paˍ chi htaꞈ oˇ tcuh hk'aw ha tehˬ ca vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ mehˍ ve awˬ chiˇ te piˇ leh, jawˇmawˇ geh yuˬ k'ai ve. Jawˇmawˇ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mehˍ jaˇ le nawˬ ve awˬ chiˇ chi aˬ htoꞈ ma yuˬ leh te a ve le. Ha tehˬ, nuˇ ha tehˬ, baꞈ ha tehˬ yuˬ leh te a ve, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve. A lo a lo nawˬ awˬ chiˇ te puiˉ jaˇ. Hk'e k'o, maˇ mehˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ chiˇ g'aꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ te ve laˇ k'oˆ piˇ a leh, awˬ ceˬ paˍ chi g'aꞈ a sheh hk'e le hk'aw k'ai leh, ha tehˬ vuiˬ laˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh, jawˇmawˇ haꞈ k'awꞈ caˍ piˇ ve. Hto ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˍ jaˇ htoꞈ ma te ngaˬ maˇ mehˍ ve awˬ chiˇ te k'oˆ ve g'aꞈ mehˍ ve te ve laˇ le nawˬ k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ ha tehˬ k'oˆ ve chi, daꞈ ve kaꞈ yawˇ te puiˉ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ yawˇ te puiˉ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, jawˇmawˇ haꞈ chi hk'e te maˍ piˇ ve. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ suh ceh k'o tawˇ tiˉ k'o g'a yaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma hk'aw keu a leh, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve uˉ suhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, tawˇ naˬ shaˉ naˬ maˇ g'a yaw daꞈ leh, tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ te ve awˬ hk'aw yaw daꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˇ ve, tawˇ te suhˉ te leh shaˉ naˆ gaˬ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ ve, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawehˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ. Teˇ g'aˇ le le na taˍ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.